Oras madihita saluna manginang. Selamat hari Minggu, jala selamat madohoti parminggu madihita salhuna di Manogoton. Tuhata ma mangaromoti. Adorang sota mulai ibadah parminggota parjolo mahita martangyang nahohom. Martangyang nahohom mahita. Amin. Tabuka ma parminggota maredde mahita siap bukuedde nomor 587. Pon Tuhani Roha holo na mangonjar Lao manindehoni Ganu pari ganu porgi Unang lupa hodisi Ata ende na umuli Si pasangan Tuhani Nang parinaloani ban pasangap Tuhani kaendehon lasiroha si padame rohai Palambas marohata tidak akan dongani Namar tua dosune dalam mot marai Marhite-hite goarni lebata ama, dohok goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohok goarni todi parbadia, na tumo palangit dohok tanoon. Amin. Posi tutu dorhaku, manang kamatean, manak kanguluan, manang akka surusuruan ni lebata, manak karajaon, manang hagugun, manang akka namasan waeng, manang akka narosogut, Daktar baheni marira kita sian haholongan ni roha ni lebata na marhite-hite Kristus Yesus Tuhatai. Haleluya. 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 Haleluya.
martangiang mahita, ale Tuhan debata pargogo na sohatu dosan, hodo sileho na pulapul tuak kana marsa roha, hodo sileho gogo tuak kana gali, asi maroham, tatak maak kana marsa roha dohot akkana hona pangujunan, say tatak mahoy-hoy nasida, jala palua nasida siya na hoa gugu tani, asa patar di ida nasida, hodo pangurupi, hapurusad dohok pangaromoti di hagugutan, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Udul mamu. Marende hita siya buked nomor 252. Tangihok kamu ma pati ni debata ima siat tolu Musa 10 ayat 2. Hatahom ma tu sadok luhutan ni hala Israel hataon. Iko badia hamu aina badia doau Jahoba debata munai ima sahatna. Atong rak mangidogogo mahita lahu mangulahu patit nai. Ale Tuhan debata saya pergugui mahami mangulahu naubat patit ini. Amin. Marede hita siya buked nomor 427. Manseret marunduk di roha, roha tu jolong tu hakim. Hubege pandokmu panjongu, tung hidup apos rohaki. Kopo au Tuhan, di lehon hodo hosa, pasai hondo saku sude, sai to gurajai hamide. Mangihut lomok tu doa, sayang tugas
Sai hondo sa kusune Sai todo rajai kami be Tato poti madosata tujolon di debata martangi yang mahita. Ale Tuhan debata ama ni Tuhan nami Yesus Kristus. Hodo debata pargogo na sohatu dosan, hitop panasa na adong paruhum na tigor na manguhumi jolma manusia. Narodo hami tujolom manopoti dosa nami, akan nahula hami marhite siap pangalosyon nami di patikmu. Ima marhite siat tubuh-tubuh ni rohanami narwai, naksian pakateon nami nasoture, rodi pangoloyon nami dihisap-hisap ni rohanami. Nata masih tutudo honahum hami alani dosa nami, alai na tersol-sol bagi do hami nuaing alani, asi marham di hami ale debata nami. Pardengkap basa jala para si roha doho alani anak haholangan ni roham, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Saya sama dosa nami saluhuna jala suruh mato diperbadia tu roha nami be. Asa terbaik kami manguloi ho di bagasak kategoran dohot habadiaon. Gabe sahat kami Tuhan uluan nasora suda na pinarbaga bagam diak kana porsia di anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tangihok kamu ma baga-baga ni debata taringot tu hasesaan ni dosata. Satokid do hutadikoko alai papungu-pungokku mahomuse marhite-hite akka asini roha godang. Tagad di parpiar ni muruku hutabuni hon bohikku satokin maradepokko. Alai marhite-hite dengga basa saleleng-leleng na asiaku ho ninna Jehovah si paluaho. Hasang apa ma di debata na di gijang. Udul mamu. Maredehita siya bukelda nomor 427. Aku di boy tu hati Dung Yesus maringan dia Dung aso nang awon tung kamero hati Dung Yesus maringan dia Dung Yesus maringan dia Dung Yesus maringan dia Dung aso nang doa Dung tu Yesus salam Yesus maringan dia Haleluya dapat samuloki Dung Yesus
Hatani debata turpuk epistel di mingguta sadarion ima natar surat di Lukas 10 walu mamuka senek sada sahat rodi ayat walu. Dungi di hatahum matu nasida upama sada pabua ikut toktong nasida martangi yang nasotu paleba. Odo hatana adong madina sahuta panguhum sada dang dihadiari debata jaladang dipaduli hujolma. Alai adong madihutai parupuan nama balu naro manopotibana madok pitori au maralohon aloki. Jadi leling dang rikot rohana alenin nama muse di bagasan rohana tutudo dang hadiari debata jaladang peduli au di jolma. Alai hupitori nama baluon ala dineng-nengi au atik beharoi bana mau muse manggariang yau. Dungi di dok Tuhan lima tangion hamu mapadok ni panguhum nagiduki. Ia debata tuk sopitoran nama akan pinilitna akan nama joi bana arya dohok borngin tung pangerengeron nama dinasida Hudok madi hamu magira matoran nanasida alai taga menjupang anak ni jolmai ma hapersiaon di tanoon di haroronai. Ido sahatna martua do natumangi hokata ni debata jala na peopsa. Amin. Amin. Mari kita siya bukit dia nomor 125. Taha tidak maha porsiotai songon nahitan tidak ni dongata saha porsiao di sadok portibion rap mahita mandok au porsia di debata jahuba ido ama pargugun nasotu dosan natu mapalangi do tano au porsia di Yesus Kristus jahuba nasasadai iman natrumonis Maria naga bagian siato di perbadia adorang suhabubuhan Ido tuhata natumon na bernid di pangumuman ni silatus na mata terpajol lebana di haup narsilang na tuwa tubo na turu dong ditanom na mula manguloy dari patuluhon na manayat surgo lauhun tu siamon ni debat Jahoba amanay pargugon na suatu dosani di simay mana may mamula cukup tanoon mangumi halak na mangulo doon na mate. Porsia di todo perbadia jala adok sada huria na badia huria hatapan nila Kristen akada badia dohot dihasain dosa dohot dihatain na mandok mula mangulu dusuk daging di alam nong mate dohot dihanguluan na sora suda amen dulu mamu tapi gema ede puji-pujian sian paduan suara kesia.
Tapi kay matikting duhirata di bagas mingguan. Titing di Huriata Minggu tanggal 10 Oktober tahun 2025. Na parjolo goar ni minggu ta sadarion ima minggu pasapuluhaluhon dung trinitas doh topik nunga takas wida bohini debata salinai ujaon nunga takas wida bohini debata paduahon ruas natabba Mamukka sadarion minggu tanggal 10 Oktober tahun 2025 tajalodo gabe ruas nai baru ima keluarga Johannes Nugroho asitua Simorakir doho inatai Erika Giovanni Boru Simangucong nama ringanan di jalan kesehatan opat nomor 57 Bintaro. Nasida Pidasian HGBP Philadelphia Bintaro. Sude perhalado do ruas ni HGBP Kebayoran Baru. Pasahaton selamat datang tunasida jala makirim asagabe ruas namangulu nasida jala parsidohot di aka ulaon nadong di Huriat taon. Patuluhon pertanyaan sektor. Sadarion minggu tanggal 10 Oktober tahun 2025 pukul 12 WIB maringanan di Jalan Tembakau Raya nomor 27 Pejaten Timur Pasar Minggu Jakarta Selatan. Di Patupado, pertanyaan sektor Marsada, nani hasuhuton ni keluarga amang sanggam hutapea, nani uluhon ni amang pendeta Liston Butar-Butar. 2. Arsenen tanggal 20 Oktober tahun 2025 pukul 10 WIB maringanan di Serbaguna A. Di Patupado, pertanyaan sektor Saroha, nani hasuhuton ni keluarga, amang marojahan Lubatobing, inang Yonita Tanjung Boru Simorangkir, keluarga amang Lindung Sirait, inatai situa Martalena Boru Sirait, do situa Brigida Boru Tobing, calon situa Eviati Boru Siagian, nani uluhon ni amang pendeta Luhut Simbolon. Patuluhon hari Rabu tanggal 22 Oktober tahun 2025 pukul 10 WIB maringanan di Serbaguna C. Di Patupado pertanyaan sektor Sauduran nani hasuhuton ni keluarga amang sumurung hutapia Inata Borutobing, dohot keluarga amang Tony Tampu Bolon, Inata Borutapea, nani uluhon ni amang pendeta Ferdinand Huta Barat. 4. Hari Sabtu tanggal 21 Oktober pukul 10 WIB maringanan di Serbaguna A di Patupado Sermon Lansia nani uluhon ni amang pendeta Luhut Butar-Butar. 4. Liston Butar-Butar, salina. Maaf, Liston Butar-Butar. 4. Pertanyaan perhalado pensiun dan keluarga. Hari Kamis tanggal 27 Oktober tahun 2025 pukul 10.01 pukul 10.02 WIB di Patupado pertanyaan perhalado pensiun dohot keluarga maringanan di Serbaguna A nani uluon ni pendeta Daniel Harahap dohot tema
pemberitaan Injil melengkapi dengan perbuatan baik. Palimahon, pasahat pilihan. Sadarion Minggu tanggal 10 sia Oktober tahun 2025. Duk sipul jamita, pasahat pelihat 70 dohita, laho 7 belium, 75 tahun, HKBP Kebayoran Baru, Mardomu Tusi, Tagas Sojamita, Mardala Do Tolu Kantong. Paunopon, Gadring Remaja dan NHKBP. Hari Jumat satu hari Minggu tanggal 31 Oktober, satu tanggal 2 November tahun 2025, seksi remaja dohot NHKBP, naik patupahon Gadring Remaja dohot NHKBP, Saresot, Maringanan di Puncak. Pendaftaran Boima menghubungi Nathan Sihite. Papituhon, penjualan rumah jalan hidup baru. Parartaon ni Huriatta, nungga majalo surat permohonan pembelian rumah jalan hidup baru dohot harga tawar 1 miliar. Harga awal na ditawaron sebesar 1,5 miliar. Di Leon Huriatta dope kesempatan turuas nanaing berpartisipasi. Batas waktu satu tanggal 30 November tahun 2025. Penawaran Boima makuwungi parartaon ni Huriatta amang Sintua Binsar Situmorang. Pawaluhon, tender pembangunan 2 unit rumah pendeta. Nah di hari Jumat tanggal 10 Oktober tahun 2025 nasalpu nunga ditutup tender pemasukan penawaran harga sian calon kontraktor. Haturangan namangihut Boima Tajaha di Warta Cetak. Sia Sermon HKBP Distrik Walu DKI Jakarta. Hari Senin tanggal 20 Oktober tahun 2025 pukul 10 WIB di Patupado, Sermon HKBP Distrik Walu DKI Jakarta. Mari kanan di HKBP Ebenezer Kanal Timur na di dohotan ni Sude Pangula Nagok Tiki. 10 Ruhut Parmahanion dohot Pamicangon Manang RPP HKBP. Mamuka Sadarion Minggu tanggal 10 sia Oktober tahun 2025 Hona Ruhut Parmahanion dohot Pamicangon HKBP Ima Amang Marulam Tobing Sian sektor Godung, Siala, Marbagas Sosian, Pangatoyon ni Huria, Manang, Marbagas Marroha-roha. 10 Sada, selamat ulang tahun Ari Hatu Tubuh, dohot ulang tahun Ari Parbagason. Parhalado dohot ruas ni Huriata, Pasahatol, selamat ulang tahun Ari Hatu Tubuh dohot selamat ulang tahun Ari Parbagason tusude ruas ni Huria na tubuh Manang Marbagas di tanggal 10 sia sahatu tanggal 25 Oktober. Saitu hattama nama masu-masu. Molotunga dong ruas ni Huriata naso tarsurat dope guarna di titing na ulang tahun ni di Papua ma tuganup situa sektorna Manang tu sekretariat. Pasap 12 hon aka titing naso ni jahon hobartu titing cetak sadario denggama tajaha songanima sa ni titing di Huriata di bagasan Minggu sadarion
taingot tima, taingot bema manang yakoni tu jolo ni tuhatta. Nuaik tabegema puji-pujian sian lansia berangklung.
Marede maita sia bukedo nomor 510 uhut tapasaha ama piliata sada A sada B dohot paduahun. Sinondang di ban Yesus asiri rohanai jalahi tano di sulu asa kapaboai kapagalak palikota kapatidur dalai ai toro dopi
dameni debatana sumurung sian saluhu naroha ima mangaramoti ate-ate roha doho pikiran muna di bagasan Kristus Yesus. Amin. Selamat hari Minggu madihita. Mauliate mak diakamat tainatan lansia na menggetarkan parminggota di bagasan manogoton. Songok getaran yang kulung nakining, saya hudulau, saya bergetar sudi doho jantuku. Alai laus mendorong semangat dui, terlumobi diaka amat tanah lansia, na terkagum-kagum naking nasodoho dope, boy dope tahe mendaftar amang, dibuka dope pendaftaran. Selamat madi lansia. Barita nauli siak kata nitu hatta di mingguta sadarion, ima sia buku sada Musa bidu to 22 mamuka sia nayak 22 saha rodi ayak 22 sono maridok takas mata pai hutihut dungi hehe maibana borngin nai di pangarahom majol mana na duai doho naposona boru-boru na duai doho anak nana 10 sadai laho manari pari hatari paran jabok. Jadi ditogihon mana sida patari parhod di batangaiki di patari parmana nasa nadi ibanai. Tading mahulas si Jakob jadi Roma sadahala marsiranggu dohot ibana ro dibuha siangari. Alaidung di ida dang leak tuduksa si Jakob disoro masuitna. Jadi ngedul masuit ni si Jakobi dibae parsirangguton nasidai. Dunginin na iba nama palua mau ay nung ngabuha siangari. Alainin na si Jakob ma daku palua hong da jolo di pasu-pasu hoaw. Dunginin na bawai mamado ibana isedoguarmu si Jakob do ninna jadi ninna bawai ma. Dangbe si Jakob dohonon guarmu si Israel nama ai dia lohodo debata doho jolma jala monang doho dungi manukum si Jakob jalaninna uapa bua ma guarmu alainin naiba nama buasa matung suku nomu guarhu dungi di pasu-pasu ibana disi. Jadi dibae si Jakob maguarni parsiranggu toni Peniel ay nunga takas huida apala buhi ni debata jala malua todiku. Dungi dina sinalpuan nai Penieli bicar mamata nyari di ibana hape mekkatekat ibana dibae suitna. Alanido bae so dipanga kala Israel urat doho dol rasi rasa nuaing. Ala disoro pardumuan ni soit ni si Jakobi ido sahana. Amnak kadongan di bagasa guarni Tuhata Yesus. Adong do padohan naung liling tabigi madok berani karena benar, takut karena salah. Barani molo sitong alaikum mabiar dohita molo salah. Ima sejatina, imanian sesungguhna. Alai di hapataranna di kenyataanna nuaing justru halak na salah do na lebih berani, gabi halak na benar ciu nyali gabi mabiar di kebenaran na. Sokon namarutang doi doho akan namar piutang mulu na zulo di dok ikon labo dohata ni namarutang ninna ikko sadar doi betong mulu namarutang mulu romar tunggutang ni baik konelek do sabar majo na boruda paite paneda asiroham na boru ade maniad dohononna alain waing ngamanung gahibe namarutang dohok na palay halakape gudang hepeng na daksongok koi inna gabi mabiar ma alain nang pe Allah hamu sai pautang utak konate lo masih abang dipijam
lo matubang molo neng songgahan na. Molo dido berani karena benar, takut karena salah. Ido perilaku na patuduhok kita masih dalam kehidupan na sesungguhna na mabiar mida di bata. Jala ido na hinilalahon ni si Jakob. Tersadar doi bana ketika penipuan akal-akal licik na binaenna dakkolat tu saudara kembar nasi Esau. Halai dohot do ternyata moloduk para kalakal HP songo parjoker karoi di dok mertua pun dimakanin na si mertua pe dangalang berohani halak lau mangakalak kali si mertua na ngadong na berhasil dicoba ma nah tado di si kalau sudah tertanamkan kebiasaan yang licik akan sangat sulit untuk menanggalkan kelicikan, kejahatan, dohot sifat-sifat narwai sebagai sadirita. Alai masih diuntungkan dengan karakter si Jakobon, ternyata tersadar doibana di kesalahan nabi nain alani ido ubain nangpe dianggap ibana songonibal gehasalaanna tuhahana si Esau alai tetap doa dong kerinduanna si hol ni rohana dang binoto manangalana saudara kembar nai jala idor na pinatorang na di 30 tahun nangpe sejahtera do ibana di hutani si matuana silaban dak silaban na di tahun silaban na di perjanjian lama ron sejahtera do ibana si iliat tulang na hidup sampai 2 boruna tabado perading ni boruna gabeo pak ripena ngaileo anak na 10 sada ay si Benyamin seorang di tano kanan namay dileo na kapahapahanan na gudang tetapi ternyata rasa kerinduan na lau mulak pajupang doho hahana mulak tu tano hatubuan na sangat menguat dorongannya begitu kuat ubay sotara batan ibana heado tong didok di pepatah lama hujan emas di negeri orang lebih enak katanya hujan batu di negeri sendiri buhama caranya te anggo iba madok anggo dung do hujan emas abalok mabongkak tinau tau maningon do kan anggo hujan batu do sabor mani pinion ngapugos romuse hujan batu ngambar buteling bebo hinain anggo hujan emas dan pola depe bongkak pe pamana sudah daging tahun masih boleh depe hita memungut mengumpulkan alai namanya ungkapan menandakan sebuah kerinduan akan sulit kita kalahkan ketika itu sudah tertanam jauh di bagasan rohata. Ilo banai komula kibana dengan kelicikan natong mengakali si matuana karena si matuana perak satu ibana mulak buanon na borunao doh akapahop punaon barak kinata tong ngasa songoni balgani rohana ra doh akapahop punaon amunak kadongan nung ngasahat si Jakob di baribani aek jabok seberang lau madapoton tano hatubuan na hutani si Esau alai semakin mendekat lam tabbadu balgani biarna rasa takutnya semakin besar di bayangan ni imana si Esau ondang moru rebe rimasna dia menganggap Esau masih menyimpan amarah karena dia juga pernah direncanakan lau membunuh si Jakob. Itu mabai biar naon ubay dicoba dilului. Bagaimana nanti menyelamatkan anak naon, arta naon, istri naon. Maka diseberangkan sebahagia sia sungai Jabok.
disuruh utusan nama dapat to si Esau dengan membawa upeti, membawa hadiah, membawa harta lau pasona kerohani si Esau. Jala dapat si Jakob do barita bahwa Esau akan datang membawa 400 pasukan hanya dang di pabua atong nalau manomu-nomu ang ginay do ibana manang nalau mamusa si Jakob ilo ba na lebel gabiar na hape cugarita jaha uduk ni turpu tahun ternyata Esau pun sangat gembira sangat senang ubay pola ibu di mana 400 salak na posona menyambut manomu-nomu donian. Tapi itu namanya sekali kita dibayangi rasa takut, maka ketakutan itu akan tetap mencekam. Ilo benar dihitan na julu, boleh suri walau tu manuhor situ hor tuhor jo sigare jo nae amak kasihan nina, boleh borongin. Neko terpaksa na may iba asalau. Apalagi memulus tanaman kuburan. Ala ni balgan ni ketakutan ni baon, say binereng matusia butu sabirang. Dungi meoleol mabulong ni pisangon, merlujungi may iba. Ay basi merlujungi hosa-hosain na, huwereng naking bigo baba di tanomanin na. Itu ban namasa di hitana tong arong buin ni mamereng biguin na hape bulong ni pisang na meoleol do di wereng. Itu karena ketakutan bayangan kita sudah dibayangi kita, maka apa saja sepertinya ada di sisi kiri kanan kita, sahirana mengancam tahitong dan ada kecurigaan itu adalah yang akan mengancam nyawa kita. Itu nama satu si Jakob. Alanido ubain di seberang kasude holanibana nama tinggal ni nanaking liturpu tahun. Dia tinggal sendiri mencoba merenung jala ima namasa di bagasa borng ini didok nakining didapot to sada bawa maibana dungi marsi ranggut mana sida hamunak kadungan atar songonido peristiwa di Padan Narobi banyak cara Allah untuk jumpai lau madapoton akaise nanaing dapoton onna. Walaupun takas donang taboto, Allah sendiri tidak pernah secara langsung menunjukkan wajahnya. Tadok si Abraham upung nina Porsea. Lalu kita tanya, aihe ado si Abraham pajupang doho debata. Mulota suliki sudah bibil tahun dakya si Abraham pajupang doho debata secara wujud nyata. Alaihe ado tajaha dungi didapat dua halak ma si Abraham. Lalu dijelaskan bahwa itu adalah utusan malaikat daripada Tuhan. Iro nang nadi turpu tahun. Didapat to seda bawa marsi ranggup mana sida sahat tu nama reak. Ari ini nak boleh dok naing Maria ari fajar. Ketika fajar akan terbit, HP didok di si somarna menyerah si Jakobon. Atau ngahana macarana dicoba mencari di mana kelemahannya supaya dia merasa kesakitan. Imana king napi naturang na diturpu tahun. Dungi digoi masoi nanina itu ada tulang di pangkal pahanya. Jala sangat terasa. Alai menyerah di mana? Tetap tidak menyerah. Dungi disukum maibana. Ai sedekuarmu. Si Jakob do tuanina. Atong mulai sonari dang si Jakob be guarmu nina. Si Israel nama. Amnak kadongan catatan parjulo mau dihita buasa gabe adong nama Israelon adalah ketika Allah memberikan perubahan nama tu si Jakob menjadi Israel. Ido mamukasianima gabe adong sebutan Israel
nang pesa sitong na molo hala pinoparni si Jakob na di Mesir lebih sering didok hala Ibrani, hala Heber. Alai penulis madok nasida hala Israel lausi matorus sahatu partikian waing ketika kita berhadapan dengan nama Israel adalah nama yang diberikan pengganti nama Yakub, menggantikan nama yang diartikan konotasinya nasudenggan. Jakob diartikan sebagai penipu, pangakalakali, pangototoi, dangbe, dang si pangototoi beho, dang si para kalakal beguarmu. Alai mamukan waeng, dang akal mibe gabe ojahan mencapai tujuanmu. Dan kelicikan mibe menjadi landasan mencapai apa yang akan kau dapatkan. Hidup di mana nasalilingong mendapatkan hak sulung, dia lakukan kelicikan. Tu si matuana pesongoni, dia lakukan juga akal-akalan dangi beho. Alai gabe si Israel namaho, namar lapatan bahwa apapun yang akan kau lakukan adalah beralaskan Tuhan. Marujahan tu debata, mengandalkan Tuhan dan juga memerintahkan apa yang diperintahkan Tuhan. Dungi pelua mau nina molo diaka diskusi bolo dikobar hobawai adalah utusan Tuhan. Kok Tuhan gak bisa lepas? Kok Tuhan ya tidak bisa mengalahkan manusia? Ima sebolus dipikirata. Alaina nang dohonon na dison Tuhan itu mau memperlihatkan ada seorang yang gigih, ada seorang yang ulet, ada seorang yang tidak mau menyerah sebelum mendapatkan apa yang dia mau dapatkan. Ayah bagi di mana? Iko pasu-pasu mudau. Engkau harus memberikan berkat. Kalau tidak, aku tidak melepaskanmu. Alani do didok naking diturpuk tahun. Gabe di pasu-pasu masih Jakob. Dungi di palua maibana. Ido baik gabe di guarni luati. Penil. Songon na nidok nanaking di bagasa turpuk tahun. Ainunga takas. Huida bohini debata jala malua todiku. Aku sudah melihat Allah dan aku diselamatkan. Alanido badiro nang ditopik ni minggutta sadarion aku telah melihat Allah. Nunga takas huida bohini debata. Lalu muncul pertanyaan songon nabarjolo naking, adakah orang yang sanggup melihat wajah Allah? Adong dohala nebui mamering buhi ni debata. Kemuliaan Tuhan yang begitu agung itu yang menjadikan tak seorang pun manusia yang penuh dengan dosa untuk menatap memandang wajah Allah. Itu benar diajari hitanang martang yang ikonuduk tutup si malolong mi. Karena kita harus tunduk tanpa perlu dengan tatapan yang tajam menatap Tuhan. Alai mulak tusuk-kusuk naking adong dohalak na boy mamereng bohi ni debata. Bahasa si Jakob madok dison nungatakas wida bohi ni debata. Bagaimana orang memandang wajah Tuhan? Di hatani deta edde na jojot tedehon biasa kan na tutua saya dehon don. Hubereng bohim Laos martangi yang nina kupandang wajahmu dan aku berdoa. Mamereng bohini debata dan ikut dilapat toni kita menata wajah Tuhan dengan kasat mata. Tetapi ketika kita melihat seluruh karya agung daripada Tuhan
Tabereng alam na di Portibion. Lalu kita juga melihat apa yang terjadi di dalam kehidupan kita. Apalagi mamolo masa di ngulut tahun, di luar nalar, di luar pikiran, di luar daripada hitung-hitungan tak. Lalu kita harusnya menyatakan, aku melihat Tuhan dengan pemberiannya, dengan anugerahnya, dengan berkat-berkatnya. Ay molo di bae pe gobarni Tuhan ta Yesus song na tabereng noaing sotong na dieto kamudo memang songoni bohi ni Tuhan Yesus. Ay suadong do pe na jolo kamera. Dangadong pe na jolo potret. Lalu kenapa ada muncul gambar seperti itu? Hanya untuk menggiring imajinasi kita untuk menghadapkan kepada Tuhan. Ay songo dia do ise do Yesusi. Oh hala Israel hala Yahudi. Songo dia do figurnya hala Yahudi oh songo non. Biasana bawa ni halak Yahudi gajang ngobukna. Gajang igungna. Maka kita lihat ada gambar seperti itu. Adong do misionaris na jolo madokon molo halak negro inna badi baik gambar ni Yesusna dengan kulit hitam dengan rambut yang keriting. Ala pemahaman nasida, opung nasida birong, doh rambut yang keriting. Roh halak Cina menggambarkan dengan mata sipit. Dengan rambut yang lurus-lurus. Ala songoni profil lasida. Itu hanya menggiring lau manugihon todita manatap. Alaina taberengi ima apa saja yang ada di sekitar kehidupan kita akan keajaiban-keajaiban daripada Tuhan. Itu bade do edetai moloh bereng jadi-jadiamu. Songon nari buku detai di kidung jemaat pedo bila kulihat bintang gemerlapan itu penggambaran saat kita memandang alam ini dengan segala keagungan kemegahannya yang disebut dengan pernyataan Allah secara umum. Harusnya lau manogihon hapor seauta panade oh Tuhan belgenai HP jadi-jadiamu begitu besarnya akan karyamu, apalagi molo akan masa di ngulut tahun terjadi sesuatu yang tidak pernah kita harapkan kita duga amang tahe belgenia sini rohani Tuhani. Maka yang harus kita katakan bahwa naukwida bohini di bata alai nau marga molo didok topi ni minggu tahun. Aku telah melihat Allah, songo pengakuan di si Jakob adalah perjumpaan dengan Tuhan harusnya melakukan sebuah perubahan. Di bereng si Jakob bohini debata. Apa yang terjadi? Dia diubahkan. Dipaubah-ibana sia jolma naholam mangasahon pikiranna, mangasahon nabinotona, mangasahon nakalakalna untuk mencapai tujuannya berhenti. Molo tadani naung pajupak wamangi nang doho debata. Dangibe. Alai menghadirkan Tuhan nama dengan segala rencanana di bagasan ngulu tahun. Jala marujahat tu debatama nang sudi perencanaan ni ngulu tahun. Hidup benar hidup. Manusia merencanakan, Tuhan yang mewujudkan, membiarkan Tuhan untuk turut terlibat di dalam seluruh apa yang kita rancang. Itu perubahan perjumpaan dengan Tuhan. Molo didok hubereng nungata suida bohini debata adalah orang-orang yang telah mau mengubahkan kehidupannya. Berubah dengan caranya sendiri. Berubah dari kebiasaannya sendiri. Berubah dengan keakuannya sendiri. Menjadi pribadi perilaku. Na dituntun, na diarahkan. Na tinogu-togu ni todi ni debata di bagasang nguluna. Sehingga dipastikan perjalanannya akan melangkah di dalam langkah-langkah yang benar. Songo si Jakob menjadi cikal bakal munculnya suatu bangsa yang dahsyat,
bangsa yang begitu hebat dan bangsa yang begitu besar. Songonido ng 10 tahun ketika perjumpaan dengan Tuhan menjadikan kita diubahkan, dibaubah sude lakata, pikirata, perilakuta, doh sude gaya nih kehidupata dengan apa yang ditetapkan oleh Tuhan, yang diperintahkan oleh Tuhan, dan juga apa yang sudah diaturkan oleh Tuhan. Amin. Martang yang maita. Mau lihat tema Tuhan nami, mau lihat tema nunga di paingot tohami marhiti hatam. Babua naung takas suidahami buhim, marhiti saluhut, nahu maliak kami, diaka natinopami, molohu bere kami akka hajak kajang, akka langit, bula bitang nasoha bilangani, hubere kami porti binamion, na sempurna di panopaumi, doho sude keteraturan naung niatur homi, ima manugihok kami, pabua molo hubere kami nama mereng buhim duhami, alai tarlumubi matuhan, molo hubere kami akan masa di ngulunami marsada-sada, godang naso hapi kira kami, godang naso hapi tuk di bagasan rohanami, alai bui di patu pahoi masa Tuhan, imaniam manugi rohanami, lau makatidakon naung takas huidahami buhim, jalalau sido didok hatam sedarion, songo si Jakob naung maranida buhim, ido nang ojahad di pahamu bauna, songo ni mana kami, ganu pami makatidakon nau kuidahami ho Tuhan, marhite parsauran nami, marhite panadayon nami diakadinggan di basam, alai lausi maniam mangubang ulu nami, asa totok mami akong ulu namion, hobartu hatam, hobartu tonam, jala sude nang akasakap nami, marujahan tuakalomo ni roham, atong Tuhan porsea dohami, marhite to dim tarpatu pahami dui. Mau lihat ma Tuhan nami, mau lihat ma di parsauran nami di julum sadarion, nunga pajupak kami dohotto, nunga huidahami buhim marhite para punguan namion, marhite akka paredion nami, marhite sude akka penampilan, tarlumobi songon naung pinatuduhon ni akka amaina nami nalansia, namarnida buhim dohami, ganu pubegi hami, akka nauli nadinggan, ditongani akka parsauran, ditonga-tongani huriam. Tuhan nami, hubuak kami ma, apala di parminggon nami sadarion, ala huidahami do bohim, naing dohot kami Tuhan manogi hoko, madaw ni akka dongan nami, nasuboy do pesongok kami, gopas rotu parminggono nalan akka parsahiton, na dirawat diakka bagas nagbi, naso hagwarak kami sada-sada, asiroham Tuhan mamasu-masu maho, disudiak ka pangubation nasida, asang dia tumibu nasida, malum sianak ka parsahiton na, alay tarlumubi makka na dirawat do penuaing di rumah sakit, hubuak kami matuhana manami amang rusdi tabunan na dirawat do pe di rumah sakit Fatmawati, doho si Gracia Borusilaban na dirawat di rumah sakit Persahabatan, manang molos adong nasahuboto hami na dirawat noeng di rumah sakit, asiroham Tuhan topo manasida, pasu-pasu akatangan ni dokter para medis doho uba na pinangan na, parhitiammu may
mangalehok ka mamalum dinasida. Ali Tuhan paso-paso sude ulaw di tonga-tonga ni huriamon, dinaong madonok taonon, asabuy sude akka dewa dohok seksi, paujuk kon akka laporan na dinanaing patu para huriahami di bulan Desemberon. Laos songonima Tuhan nami, hubuak kami do, nang sude akka pangaradio tu persiapan Natal, laho mamestaho parjupangan nami dohotto asa disihu idahami bohim marhite sude perayaan nami molo uli doho denggan ido mabain las rohanami alani pasu-pasu masude panitia namaku basisa dang lupa hami manangnya kosakap nauli sakak na denggan ni huriamon dinanaing mamestaho jubileum 75 tahun di tahun 2026 nanaing ro totong matuhako nama masu-masu patudus sosudeak kasakap nami marhite panitia alai laos dohok mahami Tuhan di bagasa nuka niroha manupahisa mau liate matuhan nami pasu-pasu sudeak kaya nakon nami sian name me saha rodi nama gudang ho totong Tuhan nama jaga mamasu-masu nasida songoniak kana marsikola leho bisuk kapistaran anak kon nami naso jupang dope parkarejuan urupi nasida jala patongom mai ali Tuhan nami gudang namasa di tonga-tonga ni bangso namion gudak kalak na sumabiar bediak kahasalaan na alani bubahi tarok tok na marhite todim asa takas be Tuhan manadak kadiri nami be ikom mabiar dohami molo di bagasa kahasalan alai kobarani dohami makka jongjokon nangaka hasitongami songoni pamareta nami loas nasida jongjong di bagasak keadilan di bagasak kasitongan di bagasak sahala nasiako di bagasak Yesus martangia kami amen. Marede mahita sia bukwede nomor 700 laos tapasah ma piliata 7 jubileum 75 tahun HKBP kebayaran baru ortu ditiki pasaha pelihat tujulu. Gudang dipasu-pasui ilehon Tuhani terlobi asi-asimi marhite anakni jalom puji aki Yesus bongo tu surgoi marnida hasanga bondi
kami salilin ngoluki Homatokong puji yoki sangat digoarni Jaloma puji yoki Yesus si paluai Oh ya bonga tu surgoi Tapasah ma pilihan nata papungo tuedo pane debata martang yang mahita. Ali debata manami na di Banua Gijang hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon na dinggad doho nasa ulibasa na mauliutus. Upasahata mimasian na nilehomi tuhami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na husus di jolom. Paso-paso may jala ramoti. Asahu parahasya kami pilihan opati bulok karajao mu di tonga-tonga ni huriam doho di portivion. Buhay marohanami marhiti-hiti todim. Asalap dahami gudang ni silehol-lehomi tuhami. Asalam girgirhami madok mauliate tuho. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Aliama namin adi Banua Gijang sai pinarbadia magwarmu sai Roma harajamu sai saut malomo neroham di Banua Tongosong na di Banua Gijang leho matuhami sadarion hangolua siapari se sama dosa nami songopanesa nami di dosa nidongan na merdusa tuhami unak kami togi hotu pangujunan palua mahami sian pangago.
Di pasu-pasu jala di ramoti Tuhan debata maho. Di sodako Tuhan debata mabuhina tuho jala asima rohana midaho. Di dopako Tuhan debata mabuhina tuho jala di pasaor homa damena tutodim. Selamat hari Minggu, mari kita